Hor-kaham joto ani blog nainai ani khakaham takhok bokhok ma pharok जों tabo mono bai ko mela nainai tongo hingke tabo manui pai nyan kasing motungka hingke जों tabo manui pai tik phailekha nogo Thaplong mukhoi dam tama paikha sai phunok no phunok di an blog nainai rongna mela thanglai mani halik ni banana chips Taitam naka okay omong kangkai awang moida ni awan fomo moida ni ko nongbo pro paitong sabra nang yang phai pai jo pro yang sorogana ni ode ihe ayang bisingo iki komo kangkai Oscar bai iko nasing lajak Oscar bai siring mang ni ban jana kaisa to getek kiring labai Oscar ni bangbo tonga thong sarwan okay omong to awang bethai omke somni ama kangkai omke elang chai diora sik no oi komte kaisa tongo sombai kutik ibai pajak le paikna le kutik bai tongo ro wa bo hingke moida rok puljak mane guria phu guria jamkai awang bethai ye paitam pakha omong hingke te kaisa nongbak sang bade paikha catang omo satang paimani tam ni satang hina bo omo bu mix catang dui potong om kaisa bum thoknai nyai ge omo kete somni amang satang ko kun mang sorok tagi nale ini hadu jak yang sungjak ke taitam paikha asik no mungkang ke tok bahan ang mai becana begitu hemeni tok bahan iko asik no sung tai pai lia kabang mani ro kha phalo tai pai lai lia ta sung ke tinin bange hor kaham jatani blog nainai ro khajan takho bokhok rong no hor kaham tai khulumang ya pharoi jatono no orono tinin bangai mathaka